Kan hnu deuh i Mindat lei i ralhrang hong kaimi pawl kan ti ko la si ti, khuazei ka an phak kan thei thai dih lo. Le zei dirhmun dah an phak timi na theih khawhmi um el maw? Mah cun pakhat ka theihmi a hmaan ko lai tiah ka ruahmi, a hmaan ko lai tiah ka zumh le ti, kan ralkap pawl bia in ka theihmi si le, PDF Zoland siseh, CNDF siseh, hika kanmah CNA si hna u sih, zeikhom si ah, vei ah kanmah le kanmah pakhat le pakhat el hniarnak le pakhat le pakhat hiti a dohdal len hi ṭha lo, ralhrang hi dak tein kham khawh le ralhrang tu hi doh zuam ko hna u sih ti kha kan ralkap le kan lutlai le pawl zong hi an a chawn bia pah tawn rua. Hiti deuh in kan kal hau ko ti deuh kha an thinlung put cio in an chim ka theih ning si. Le kha pawl bia te hna kha a el tuk, el hniar tuknak lei si loin lungrual deuhnak lei khi kan van panh ko rua tiah kan ruah le kanmah nih cun ti kha bantuk te hna kha van chimh ruah awk a ṭhami um nek maw? Mah kha te kha van si rih selaw, cun van hal ṭhan te lai, van leh awk ṭhami um nek maw? Tunai ka van chimmi chungah khan. Aw, ka lawm. Kanmah CDF ah hin CC le CB hi a leng ah hin fak tuk, ramleng nih hin an thei tawn lo le an chate an ti le si. A chungah cun ral an tu ti peng ko. Atu zong anmah le anmah cu hika ram chungah cu i chawn a um peng ko. An i tu lai lo. An i kap lai lo tiin ka ruah ko kei cu. Minung dawn si ve cu. Khi a leng ummi raltu bal lomi tu nih khan a Hakha e, a Falam e, a Mindat e, Tidim e ti si, a chung i raltu mi cu ai tu ti peng lamang timi cu nan theih ko mi cu. Khi i huatnak um lo e. Kei cu ka hua hna lo. Zeicah a si cun ni kan nau le kan fale hei zoh hna u law. Kum li nga chungah an re thei bak cu aw. Raltu mi hi re thei bak cu. Ramtang ah, ruahpi sul lakah khi hi pu le a fawi nai nai ngai hi thei deuh lo mi, miphun ah huatnak lawng a ruatmi lawng nih khin an chim an rel a si. A chung taktak atu zong ka kal ko, kal pah dih ngawt. A CNDF si zongah kanmah hmanh hi a ṭha lai hi. Atu bantuk ah hin kan hmu lamang ko. An ka kah ṭung lo. Kha kha si ca kha. Hi ral hi kan Chin miphun zong kei cu ka ti peng ko. Chin miphun hi miphun dang kan si lo hi. Hlan lio kan pupa chan in thisen luan hmanh ah tawh. Pakhat le pakhat thisen kan i luan hmanh ah tawh. Zeimaw te thisen luan in va kai ahcun a dammi kan si ko cu. A fawinak in hitin in ti hna nih law, nan lungfak hlah u law. Ramdang ummi cheukhat hi mihrut nan tam tuk. A molhmi na ramlak, ramtang ah, ramdang ah nan va um i biatak te nan au nan khuan i ca nan ṭial ah hin cun nan mui tete kha zei mui tik nan lang kan thei kho ti hna lo. A bantuk kha nan tam tuk. Kha pawl kha vawleipi ah delete ti um selaw ka delete duh ngai hna. Delete. Lungrual lonak chim le mi kong chim duh tak. Mah bannak kha Khrihfa hi kan si hnga maw ka ti. Hitin saupi nan um ahcun Muslim na luh, Muslim na kan luh tak te sual hna lai ti zong ka phang cang. Tu hi nan umtu le nan hoi her le kha bantuk tete kha cu nanmah le sang cio, nanmah le innpa cio, nanmah le Khrihfabu cio tuah i chim tuah u law ka duh ngai ko. Kan i hua lo Chin miphun hi. Kan ṭha, kan ṭha thluahmah lai ti te kha rak in leh ka duh ko. Tunai zong khan na van chim pah nan te, Pu Mon. Atu hi tuan deuh ah khan na van chim thlu lo nan ka van nolh ko lai. Chim awk ṭhat lo si le van len tak te ko. Mindat lei siseh, cun Kale, Kankaw hrawng in biatak tein tu hi Chinram lei ah vei ah nawr an van kan timi hihi nangmah ralbawi pakhat na dirhmun in zeitindah na hmuh ning si, a timtuahmi pawl zong cu nan hei theih pah ko hna lai caah khan ti, kan kham khawh ko hna lai tiah i zumhnak na thazaang na check tikah na ngei maw? Kan ralkap pawl na zoh hna ah ti khin van hal ko ning, ralkap biahal van hal lawlaw ning law, vei ah chim lei tu cu nangmah nawl si ko seh. Ti an rak kainak kip ah hin timhcia in kan um ko. Timhcia in kan um ko. Mah kha kannih cu nai kan hnu naite thla hnih thum hi, thla hnih thum hi ral hi a vun daih tikah kha vialte chungah hin nam tat bantuk khan he maka chungah khan a herhmi kan i cawnpiak hna i atu bantuk an kai lai ti hi cu ruah cia le theih cia si tikah atu cu timh cia in ready in kan um dih ko hei. Nanmah i timh cia ready tikah ral kan tuk tikah cun nan theih bantukin a kuan hi a hau peng ko i. Hna caah cun kuan cawknak ah hin a biapi ngaimi cat lo tein kan herh caah atu bantuk tein na phaisa na neih chiah kha a bik in ramleng le Khrihfa bu le nu bu le mino bu le pumpak cio zong nih fangkua fanghra man kha fanghra nih duhtawk a cawk khawhmi si ko caah kuan pakhat hi mahte zong kha nan lungchung tein rak i timh cia dih ve u law ti te kha vun a leh ka duh ko hna. Kei cu tu kum ah hin cun kan ram hi phundang um ko lai. Tu ASEAN meeting pi hna zongah hin atu yuekaupuai an ti zongah, nangmah chim bang a ho nih me kha zei an me pek lai. Mah cu ka tling tiah an hei hlen rih hoi hna lai. Mah kha a zummi miphun, kan chim miphun ah cun kan hei um rih lai cu a tling cia lo mi pi kha tlin ding ah na pe dihmi hna zong kha an hei lak duh fawn rih ko lai mi hi ka zoh ah hin. Chin miphun hi cu khuaruahhar cu kan si pah ve ka ti. Te cu cu in let ko ning aw. Si, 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 si. An lawm tuk. Si kha, tu hi kan ralkap le pawl ready tein, Pu Mon a van chimmi van peh si si ahcun ralhrang pawl dir awnh bak si tu hin le kannih cu, meithal tampi cu hriamnam tampi cu kan herh hme teh, asinain kan ralkap le pawl nih an chim cemmi cu kuan hi tampi kan zalhpiak aw ti si ko. Kuan tampi nan kan zalhpiak khawh ahhin cun, kan i veng kho ko lai ti hi an chim cemmi si. Hi aho paoh nih an chim cemmi si. Kan ralkap hna nih hin le tu zong hi Chinram, van kai hnawh dingin, na timh tuah cuahmah lawng si lo, an van kan vel cuahmah cang kan ti lai zete, kan ralkap le pawl he tu he, ready tein kan ralkap le pawl zong an ṭhu dir i, kan mipi zong rak ready hna usih.